Hola amiguitos, vamos a hacer un tier list de los juegos de Mario de la Nintendo Switch 1. Así que bueno, comencemos. El primero es Mario 3D All Star. Este no lo pude jugar. Siguiente, Mario vs Donkey Kong, tampoco lo jugué. Super Mario Origami King, tampoco lo jugué. La apuesta milenaria, tampoco no lo jugué. Mario Mini Protective, tampoco lo jugué. Super Mario Party Jamboree, este lo voy a poner muy bien. Porque un poquito me caja, solo un poquito. Porque no, porque los... A ver, puedes jugar con los mandos, pero no puedes jugar a los otros modos. Así que no puedes jugar los minijuegos. Pero un poquito mejor, un poquito me caja. Siguiente. Mario Galaxy más Mario Galaxy 2, este lo voy a poner muy bien. Lo jugué en un evento de Nintendo porque la experiencia de la elección, no me encaja el juego, es como el mismo juego, pero es con dos juegos. Pero bueno, sin embargo fue un buen juego. Siguiente. Mario Deluxe, este no lo pude jugar. Siguiente, Super Mario Party, esto lo voy a poner en los segundos mejores juegos de la historia porque tiene unos modos muy divertidos y puedes jugar con un montón de personajes. Hay 4 para desbloquear, aparte de este solo 2, pero yo digo que es el mejor. A ver, el siguiente, Mario Kart Live, no lo pude jugar. Mario Plus Sonic, los Juegos Olímpicos Tokio 2022, lo voy a poner en los peores juegos de la historia porque su modo historia es súper aburrido. Aparte los minijuegos son bien buenos, pero el modo historia es bien aburrido. Pero, a ver, como a mí no me encaja mucho porque nunca he jugado un juego olímpico, pero a mí lo probé y no me gustó para nada. No me gustó para nada, ni un poquito. Siguiente, Mario Strikers. Este no lo pude jugar. Mario Golf. Este tampoco lo jugué. El siguiente, Mario plus Rabbids Sparks of Hope, este lo voy a poner en los primeros mejores juegos de la historia porque es un juego de respeto de galaxias, de rescatar estrellas, conejos y puedes desbloquear personajes. A mí me gustó, es totalmente cine, este juego es arte. Les recomiendo que jueguen.
El siguiente, Mario Odyssey, lo voy a poner muy bien. A ver, es un juego muy largo. Te puedes tardar como 24 horas, creo, no sé. Pero para mí, el principal historia no me encajó mucho. Me encajó. Pudieran hacer como Bowser llegó y secuestró a Peach, pero no, solo nos mostró la batalla. Pero bueno, a mí me gustó. A mí me gustó. Siguiente, Mario A6, lo voy a... tampoco lo jugué. Lo voy a poner acá porque ya no cabe todo. Mario Maker, este solo pude jugar un poquito, pero lo voy a poner muy bien. A ver, es divertido jugar y crear mundos, o sea, niveles, y pues jugar otros niveles de otros jugadores. Es muy divertido. Solo pude jugar un poquito, pero fue divertido. Mario 3D World plus Bowser Fury. Esto lo voy a poner World. Es bien divertido en un mundo, en muchos mundos, y un juego donde Bowser fue actualizado y tienes que salvarlo. Yo digo que es el mejor juego de la historia. Siguiente, Super Mario Party. Este lo voy a poner muy bien. A ver, como no me encajó mucho porque hay muchos modos, pero hay pocos modos. A ver, el juego me gustó, pero no me encajó mucho, o sea, no me encajó para poner ahí, pero bueno. Siguiente, Mario RPG. Este lo voy a poner de las peores porque no me encajó para nada este juego, porque no entiendo el control. A ver, intenté jugar, pero no pude. Pero yo creo que es el peor juego de la historia. Pero bueno. El siguiente, Mario Wonder. Este lo voy a poner en las mejores porque el juego es muy divertido, es muy colorido, es arte juego, es un tesoro. Y el penúltimo, Mario Kart 8 Deluxe. A ver, este es un poco difícil. Lo voy a poner en los mejores juegos. Es que las carreras son divertidas y puedes jugar con tus amigos. Ahora el último, Mario Plus Rabbids Kingdom Battle, lo voy a poner en los peores juegos. A ver, este juego se aburre un montón porque tienes que caminar, las batallas son súper fáciles, pero a mí no me encajó. Así, y este es el tier list de Audi de todos los juegos. Dale like y suscríbanse. Adiós.